Scéal ón mbéaloideas é seo, is é an t-ainm atá air An Ceannaí Fírinneach agus An Ceannaí Bréagach. Bhí beirt cheannaí stocaí ann fadó. Chreid duine acu sa bhfírinne agus an duine eile sa mbréig. Bhíodh an ceannaí fírinneach i gcónaí i gcónaí ag cur geall leis an bhfear eile go mb'fhearr an fhírinne ná an bhréag. Ach bhí an saol ag dul in aghaidh mar sin féin. Ach níor lag sé tada ar an mhaide, nó sa deireadh go raibh sé creachta bánaithe ag an gceannaí bréagach. Bhuel, cuirfidh mé mo dhá shúil leat, ar seisean leis an gceannaí bréagach, gur buan í an fhírinne. Ní raibh truaighe ná taise ag an gceannaí bréagach dhó nuair a chlis ar an bhfírinne, bhain sé an dá shúil amach as a cheann agus chaith sé isteach i bhfothrach seanchille é. D'fhan mo dhuine bocht 'na luí ansin ina spreas agus é in anchaoi nó go dtáinig an oíche. Leis an oíche, céard a chruinneodh isteach ach scata cat, agus d'áit orthu ag caint is ag comhrá. Labhair an ceann a bhí orthu agus dúirt, Inis scéal a Shamh, inis scéal a Mheabh, inis scéal a Rí na gCat. Ní inseoidh mise aon scéal, arsa Samh. Ní inseoidh mise aon scéal, arsa Meabh. Inseoidh mise scéal, arsa Rí na gCat. Agus seo é an scéal a d'inis sé. Tá iníon an Rí ag doras a bháis, ar seisean, agus níl a leigheas ag éinne. Ach tá's agamsa cá bhfuil a leigheas le fáil. Tá tobairín fíoruisce ag binn na cille seo, agus dá bhfaigheadh sí 3 bhraon d'uisce an tobairín sin le n-ól, bheadh sí chomh slán leis an mBrudán. Tá cumhar agam air freisin mar thobairín, a deir sé. Tá tuimín brobh ag fás as a chionn. An té a mbeadh an rún sin aige bheadh a shaibhreas aige. D'imigh sin ann féin, taca lae nuair a bhí a gcomhrá déanta ag na cait, d'imíodar leo. Agus nuair a fuair an ceannaí fírinneach imithe iad, thosaigh sé ag snámh ann is ag sméireacht, agus bhí sé ag srúll go brách is go deo go dtáinig sé chomh fada leis an tuimín. Rug sé ar an tuimín agus tháinig sí leis, agus nuair a tháinig, tháinig braon den uisce léithe agus bhuail sé an ceannaí idir an dá shúil. Níor thúisce sin ná tháinig an t-achar chucu arís agus bhí leis. Ar ndóigh níor leis an bpaidrín sin, bhí sé ag srúll go bhfuair sé soitheach gur chuir braon d'uisce an tobairín ann agus d'imigh leis chomh fada le pálás an rí. Nuair a chuala an rí go raibh a leithéid ann rinne sé claí mhagaidh den scéal ar dtús. Ach bhí an ceannaí ag goil dhó go dtug sé i láthair na hiníne é. Agus nuair a thug sé 3 bhraon den uisce le n-ól di, mar dúirt Rí na gCat, d'éirigh sí chucu aniar slán folláin. Bhí luach saothair maith geallta don té a leigheasfadh í agus níor ceileadh sin ar an gceannaí fírinneach. Bhí go maith 's ní raibh go holc. An lá ceannann céanna cé casfaí dhó ach an ceannaí bréagach. Agus níor bh'iontaí leis an sneachta dearg ná é a fheiceáil agus é slán folláin. D'inis an ceannaí fírinneach dhó cé mar casadh an t-ádh ina linn, agus bhí éileachta ar an gceannaí bréagach, d'imigh leis agus chuaigh sé i bhfalach sa tseanchill. Agus d'fhan ansin gan cor ná cara is go dtáinig na cait. Níor thúisce na cait istigh ná labhair an ceann agus ar seisean, Inis scéal a Shamh, inis scéal a Mheabh, inis scéal a Rí na gCat. Ní inseoidh mise aon scéal, arsa Samh. Ní inseoidh mise aon scéal, arsa Meabh. Ní inseoidh mise aon scéal, arsa Rí na gCat, mar bhí duine eicínt anseo aréir a thug mo scéal amach. Sop síos, sop suas. Dho cuthach na cait. Agus arsa an ceann, Cuartaígí an teach. Chuartaigh. Agus ní dheachaigh an ceannaí bréagach amú orthu. Rugadar abhus is thall air, stróiceadar is stialladar é, nó nach raibh ainthe, súil ná béal air. Agus sin a raibh de bharr na mbréag aige.